Ngithiwa 2 seconds igama lakhe. 2 seconds. 2 seconds. Mayenze kaloku wenzeke ngeligama lakhe, igama lakhe fanele baliyathetha kaloku ayigcwali ngenombolo. Xa usithi staff uzafumana late. Nawo kwakho uzakufumana late. Non-serious lo. Look. Non-serious. Mana hey. Up DK. Phumile. Up DK. Uphumile. Ugqoka manini. Kwakudala. Up DK. Uphumile. Ngihamba ngikhangelana nomuntu asekhaya uSkurufu. Asoze kaloku. Nangu uyachayela sister. Uchanyela njani? Uyachayela sister. Nangu sister. Nangu uyachayela sister. Uyachayela nangu. Asoze ngiyamazi. Umangithathi isigqibo ukuzumoku umoya wa iyo ngondo yami nginelana nenhliziyo ya Jalo mangithathi isigqibo Alomjito manza mnyama uyanicingisa kanjani? Ngikhona ukuhlala tu le nto yakhe alimani mshanga khona because onibambekisa la we like istaff samoko oko yayilonto Hola manza mnyama. Hayibo ngubani umbiza umanza mnyama? Hayi man. Uthetha no plate apha uzipha unithetha nabantu theni wazenza isibhanxa. Nguwo lo mablaka. Sonibambekisa man wena nifuna istaff sami apha nikwazi okubuthe uzofika wenzekani? Kaloku istaff simkhena wona. Phela insuku ngofondini. 2 seconds lampana sasiyodibana naye. Unganixeleli ngalowo muntu mina. Efondini istaff sami nayo into yami nawe yami nawo. Unganixeli ngo2 seconds, 2 seconds angendawo kuna ndandixelela ba la mntwana imthembi. Fondini siringa naye khuleka fondini. Sonibambekisa bro otherwise uyayazi ba ndimi ibhoza la ikasi. Ngicela ntwana yami khuleka. Sunenza kanjalo ntwana yami uyayazi ba ndiyagcwala ngawo ngo wena wenzekani? Ndiyayazi ntwana yami khuleka. Come on ntwana, come on. Lakablaka lambili lapho. Ndoyihlanganisa iplan ntwana yami khuleka. Yenza kwenzeke sana otherwise. Usho. Songiqhela boy. Anza mnyama wanibhanqelayo. Cela ngo2 seconds nangenaphi ngo2 seconds yazi yangiqhela lentwana. Like man yes. Nilibona icebo. Hayibo mfethu uzikhipha Ntoni ingxaki bra? Manza mnyama ntoni ingxaki bra? Upha 2 seconds. 2 seconds. Uphi? Awufakelanga ngani mfethu 2 seconds bazikhipana.
Ngifakela ntoni u-1 2 seconds? 2 seconds umashikile mfethu. Umashe uyephi ngo-2 seconds? Sezibhikile 2 seconds. Awufakela ngani? Uya nini ngokwespeedo ngoku? Uzingu selixetsha driver yini mfethu. So ngoku i-staff sami ke ngosiphi? Anginikezanga wena i-staff sami. Bengingathethanga kanti bra. U2 seconds alo ndamgcina ngela xetsha. Awuhamba naye. Awuvuka ekuseni ngamjita. Awuvuka hamba ekuseni? Hayibo. Molwema. Unjani? Hayi ndiphile nami ngamandla kababa man. Hey, ngixoleni ngoshoti bami. Hayi yena adonsa leyicangu kwami man. Hayi ingakho nje mama sendlini yabona uyandinika kwale phone yakhe. Uthi ufuna ndibuye ngespeed ngoba uyandazi baxa ndihleli. Ngidinga ithize kababa Xesha ndiyalithatha. Asingeni ngaphakathi. Hayi masingene. Yenzele ndizeleyo ngoba uzawona mama. Ngizomama ngolala mfethu staff usiphi mfethu. Bayeni uyafumaneka ngeke ndambamba kwalapha ekuseni bra. Uyafumaneka. Uyafumaneka. Uzokwazi mos uba uringe naye. Uringela naye bra mfethu, uringela naye. Ngibani kanti bra staff usisuka. Ingxaki yakhona uyambona lo mjida lona kuthiwa nguBlade. Lo bambiza bathi nguBlade bathi mablaka blaka. Nebamba lo light leyo. Istaff esiqhamuka pha kuye. Na brother bafethu yazi abantu bancanywa kanjani mina ngizomhlanisa ngamajida kanje. Univana bafethu kunebamba lona. Hayi ndiyayicava njalo. Netrag namajida nivane nawo. Mari akhuleka ntwana yami. Wena mele umlande qha. Ukuhlanganisela lana mnganami basikwazi ukufumana lewe esisitafu samajida uphuma lo mzimba ufuna inyuku yakhe lo mzimba ufuna inyuku yakhe lo mzimba uyenza ngoku uyenza ngoku nika amajida into yayo uphume kulamajida amasimba yani ngiphume mfethu because ngifake emseleni mfethu le wiki ngamasimba abantu ngifake emseleni le wiki asobanika istaff sabo khulule lo mzila lo niyanixhetha uthi ufuna imali yakhe and uthi ngakhona into engenzeka hayi bra yeke sayilungisa nje yeke bra sayilungisa ngomjonga apha efonini Hola. Sendithetha noBullet. Hola. Ndandigcine kalo niyibetha le way yakhona yabo. Ngo ndiyandinga da emadongeni ngoku nendifuna sidibaneni ngayo da. Uzwakala noDanger ra. Hola. Lo mzaka hambi kahle nje izinto zinzima kuyabhetha. Ngidinga nje umkhuleko kunzima mani. Ngeke sikhulekise mfundisi siyacela shwe. Sikhulekise nje nokuthi izinto zizohamba kahle. Uthi mapho. Hayi akho ngxaki ndiyaniva abantwana bami. Ndiyazi ba ubomi ezinye insuku ba bibe nzima mani yabona. Kodwa ke ubaba ke wasoloko nendlela. Futhi into akayenzi ngaphandle kwesizathu. Ngaphandle komotsha ixesha ke kwaye yalo la mama pha indiyamazi. Azizalela mlungisa ngathile nguye. Kodwa asikho lapho ngicela siphakame ngeenyawo. Ndinibambele umthandazo mntana wami. uThixo uzawusiva ngexesha. Ay mandithule la makepu swama. Hey
sizile. Thixo Baba, uNkulunkulu wami, wena owadala izulu lomhlaba, wena ngqongqo yozulu, ngqongqo yomkhosi madiliza intaba, wena ngonyama encane ebhodla phezulu kwentaba, wena khandlela elayita ebusuku nemini. Kuwe ke sidibane ngenxa yakho kulisuku lanamhlanje Baba. Amen, amen. Ngiyacela Baba ukuthi uzibanceda nabo abantwana bakho basinde izinto zomhlaba, bangenile kwinto zomhlaba Baba, balibala leyo moya Baba lo bazisele yona apha. Amen. Sonke sinengxaki Baba, sonke sinamaphutha Baba, kodwa wena ngothando Baba nomusa wakho Baba uyasixolela. Amen. Nkosi, ngiyacela Baba ube nabo abantwana bakho kwelixetsha linsima Baba. Baxakwe izinto zomhlaba Baba, abazazi Baba yephi Baba. Njengoba watsho Baba uYesu somandla wathi ukuthi mani nomjini. Mani kwenze kantoni apha mani? Awusibaba siyathandaza, awusibaba siyathandaza. Awuboni? Awukatshintshi nawaqhuza, awukatshintshi nangoku. Wena nje amen. Amen, nento esaqhubula ukuthandaza umntwana ebuzimeni nakho. Bishoti, abafundisi bangoku emlungisi sani, sudalela wena phandle. Awukatshintshi ngoku wena ungowaphi? Mani hayi mani nomjini. Ngithetha mani mamelele. Hayi, ubohlonipha, Thula mani. Ayitshona ubhulo kunjani kanti akafundiswa nhlonipho. Thule mani. Hayi uyabonakala ngeke kaloku. Ake simethe umuntu ogqithe ubuzimeni apha nothi ubhanqa. Phuma kwalapha. Hayi vele uzophuma. Uzomduduza lo mntwana. Hayi ngiyaphuma ndiyeke usuniphusha. Ndiyeke. Ndithi ndiyaphuma nje. Hayi. Phandle. Aw Mariza, ule sika yonke lento. awu bathi someday Ale. bafana bakanjani Moja. ola abafethu nangi hayi makunanako Ukhala ngantoni kanti ke? naxesha bafethu bafethu kholenwana engigqilayo apha ngekho banizange napha ngayo kholenwana kuthiwa manzi amnyama mana niyazi intwana isikine nami thanda uba hayi ka wami Dudu asiyazi njani. Ukho. Ngoba ubufethu ngifuna siphushe inombolo ngaloo ntwana leyo ngifuna lingase la kusasa ngisekhona. Ajonga bana Mariza, iyekele kubhuleta ndithi ayazi nawe ngiphethe njani amudlenje. Ngiyagcwala ngani masotsha wami Ngiyagcwala. Solo lo umfunayo sokudalela wona nakanini ndiyacelela namhlanje alizuza singakayichithi ngaka. Ngiyayifuna le ntwana. Ngifuna nje nepicture yayo mase ngigqibile ngayo ende le ntwana imani ngibonise manje. Yazi ke ngokunqandenza kanje le ntwana. Ndukelwa ligazi. Yes le light. Intwana ufuna niyichithile le uyayibo Ya ngiyayibona. yena amanzi amnyama lo Akhululeka intwana ihlezi lapha ekazi le ntwana le uyandikhona bafethu staff sami Waya sonke staff sami le ntwana bafethu mayiqhawukane manje because God mission engifuna ukuphusha lapha ona bafethu wala ngenombolo ke unomjini nomfundisi wakho ikhondo azanayo ke ngoku la kumkhondo ofumanekayo uba kwenzeka ntoni ngalentwana ngostrofu. Hayi ayikho kaloku into azanayo. Bekezoza ngantoni qha uzondinika umthandazo. Uzondiduduza. Habe nomdike ngoku umlungisi nje bezoniduduza apha endlini ukuchabe bana akho umuntu uchabileyo apha mana sitshatyelwa ngapha endlini.
Le ntwana ilahlekile qha sifuna into efana uba siyayenza thina uba sikhangela le ntwana siyifumane. Ketana apha ekukhangeleni kwam uScroof. Yena mkhangela kuzo zonke ezitshomi zakhe but kukhona apha abantu bakhokhela khona abantu bakhokhelayo. Hayi kunomntu. Andibaqondi kahle abaya. Ngobana. Ndike ndahamba ndayovakatshela uZaskho nobhuti wakhe. Khona into eyenzekileyo ngalamini pha. Ndithe ndisahleli pha noZaskho. Sisahleli kwangena ubhuti wakhe. Andazi kwenzeka ntoni. Apha endlini bayakhala bathi nanku uScroof uyatshanyela. Kuthiwa nasi isithunzi siphuma eminyanga ndazi bakwenzeka ntoni. Kukhona eligama ndayeda libamba ngalamini. Kukhona owake wathi akabulawa awubulawa ngithini wena ndabuza uba ukhuphile na bathi khona into engayiqondiyo pha because asikhona into abayaziyo. Kodwa nomdika bethetha kanje khona into abayaziyo. Ikhona into abayaziyo ndiyababona. Injalo hayi khuleka ikhona into ezayidibanisa nathi uba sifumane umkhondo sikwazi uba sizobambekayo mani ezokwazi uba sibe sure ngayo uba kwenzeka ntoni ngale ntwana because le ntwana kudala ngingayiboni mani bangayifowunela ayifumaneki. Hayi mani ikhona into erongo ukayise mani uyafuneka uba ngikhe ndiyifumane. Usenzele ixhala ngaye. Usenzele ixhala. Ngome ndihambe ndike ndiyojonga utshomi yam umgxothe kakubi nalapha endlini. Umgxothe kakubi. Andithandi nendlela owenze ngayo. Hayi kakade umkhathelela unenkani gqithi. Uqhela unenkani. Suka hamba mani. U-Aliziwe uthathe isigqibo wabuyela emakhaya washiya ubhuti wakhe kunye noZaskho kuba ebona ngokuhlala kwakhe uzofaka ubomi bakhe emngciphekweni. Yazi le nto yehlayo apha kweli khaya andiyazi. Uba besaphila wena engekho yonke le nto waza apha eholideyini ungekapheli nenyanga wabulala umntu ngenxa esingafuna ubanjwa ke samngcwaba. Ngoku senzani le nto? Sisengxakini ngoku. Sengathi ndiyaphambana nasentloko xa ndingatshaya ngelicuba lapha. Ndiyasola mna ngayo yonke le nto. Uzothula ube ngathi awunasandla kule nto. U-Aliziwe wanyuswa apha uba zojonga mna. Ohlulekile umntakamama ubuyele ezilalini. Sishiyeke sibabini apha. Sizayithini le nto? Zaskho ucinga ntoni wena ngale nto? Nabhuti kuba ngavele sekusangoma njengoba wetshilo ningangasisi sekusisangoma sinhlambe nanye nawe uyakwenzelela le nto isihlambi soyithuza isangoma iphele yonke le nto yenzekayo ngoba yisisangoma qha esingasinceda kule Izawusebenzela loo nto? I think njalo bhuti yasebenzela le nto bhuti. Ndikwazi nokuhlala mani mna andibe ndikushiya nolulinyawo. Ubuyicingile bhuti le nto yesangoma kumele siye bha isisangoma yabo.
Ngakhe ndala hlangizokwenza ingcono. Okay. Bafo. Hayi man, ndakubona uhleli wedwa nje. Akuyondawo ihlala abantu le bafo. Akuyondawo ihlala abantu bafo. And kwalento uyenzayo bafo yazi ayinazo impumela ezinhle yenzayo. Ndisuka kule mpilo bafo. Ndiyayazi ba awundazi andikwazi. Kodwa inye qha indlela ongaphila impilo engona phakathi. Impilo engenangxaki, impilo engena andazi ba ngathi ngenantoni kodwa bafo anokuthembisa izolo nomhlaba bafo. Ngoba nami andinalo bafo. Andinalo izolo nomhlaba. Qha ke into engakuthembisana ukuba ukholo ngokwenhliziyo ufuna ngokomlomo ukwenza ubulungiswa bafo. Sonke sinazo izolo. Nami ndinazo izolo zami. Qha ke nina guquka nami ndenza ubulungiswa bafo. Njengoba nditsho bafo ndifuna uguquka ukwenza ubulungiswa bafo. Inkosi ifuna uguquka ukwenza ubulungiswa bafo. Zonke izono zakho ezizibonayo zibonisa uba bafo lixesha loba utshintshe bafo wenze okulungileyo bafo. Ndiyakuva uyathetha and uthetha nje awuzazi inhlungu ezikum ngaphakathi. Nditshaya lo mgubo wezintwana nje andenzi ngakuthanda, ndibethwa ziimeko. Ngokujonga kwam yilena yodwa into mna inonceda, yile yodwa. Ndibuselile utywala khange bumncede and andinaye umntu endinothetha naye iingxaki zam. Xa senditshaye lo mgubo wezintwana ndisiva ndingcono kakhulu. Ndiyawazi lo mgubo bafo. Lo mntu lona ndiphuma kude nawe umngane wam omkhulu. Nam ndiqala ubuhlobo obutsha nalo mgubo. So xa yaye ngumngani wakho mna ke ngoku wayo undinqanda ndimenze umhlobo wakho ngoba ndiyamazi ogqibela uzogqibela ke ngoku seyingekho imali so uyifuna lapha komele ukuthi uyomotshela abantu ube sisigebengu ubulale abantu balahlekelwe zimpilo ngenxa yakho ngenxa yalo mgubo ubusuthi wena ufuna uzenza ngcono akho umuntu ungenazingxaki sinengxaki sonke undibona ndinje ndiyazi uba undazi andikwazi wena ukuze ufike kulo mgubo wenze into nowubulele umntu. Andinengxaki zam impilo yam andiziqhenyi ngayo futhi andinozenza umntu odlula wena andikobhetele kunawo mfowethu qha nam ke ndiyazama uguquka ndibe ngumntu ongcono ndenza ubulungiswa empilweni yam ngoba uyatsho ubawo njengoba ndakuxelela ndithi uthi mawuqala uvume ngentliziyo ukholwe nangomlomo uguquke wenza ubulungiswa. Ndizamile ubenza ubulungisa
ndizamile uzama uguqula impilo yam. Mna ke ndohlulekile, ndisiso mna esehlulekile mna, akho nto ndinawuyenza. Akho sehluleka emhlabeni, asikho isehluleka emhlabeni, asikho bafu, isehluleka emhlabeni asikho bafu. Bandikhe nakuxelela ngobomi bam ukuthi ndisukaphi bafu, awunondikholwa bafu. Sozondixelela ngobomi bakho, ungubani wena bafu? Bafu ngegama ndingumlungisi bafu, ndingumlungisi bafu ngegama. Undibona ndinje ndiyintandane bafu, andinayo mama, andinayo tata. Batshiswa nendlu, ndakhitshelwa ngaphandle, babanjwa kwathiwa manijonge yonke into eyenzekayo bafu. Mhlawumbi ibali lakho nelam liyafana, mhlawumbi liyafana, mhlawumbi alifani, kodwa ndinazama ukuthi mandiguqule yam impilo bafu. Ndingayidilizi bafu impilo yam ngoba ndandiyazi uba ukuthi umama notata bengenoyithanda into bendiyenza ngale nto le bafu. Azuba amagama amaninzi bendidlula ngendlela, kodwa ke bafu ukuthi undimamele okanye undimamelanga kuzophuma kuwo. Ndicela ukuthi mani ukushiye uqhubeleke wenze ubuhlobo obutsha okanye uguquke wenze ubulungiswa. Inkosi kulindile bafu, akho sehluleka emhlabeni. Likhona ke igama lesilungu lithi dreamers are achievers. Nawe ke uyiyo ke achiever bafu. Ndicela ungaze uzithathele phansi, ungaze uzenzele isahluleka lesizwe. Yonke into iqala apha engqondweni bafu. Alushi. Hayi kumbulalelana ukuthi kuzoba njani? Mistake. Ngixola proof. Hayi. Waqhitha yonke le mizi wazongena uthaba itletse go tlo bua ka re last time re flitse re bua gore tshwantse lenspan so ne ke tletse yona taba ya go spanela ndimi ne kwa tlo itse go lemeka nna ndiyacula na uqhubu ngoma yami uqhubu phela tsida uqhubu vutenda ngebhakede uqhubu phela kana ke tlhoka spana hallo yazala lo ke tlhoka spana se ga kana setse ke tisitse di cocaine e ba bana ga ba batla se feng yazala lo setse ke tisitse staff fela ke batla motho ile go tlong spana o sebenzela ngoba ndim a ke re fale ne re buile mauthe ba mansudlala man ziyeke into zakho zokuthi usetshenziswe ke batla motho tlong spana ngise cocaine te so al ton jiga so a ke itse go le batla go ala bate cheleta ale bate sa mamela apa mekpon mamela apa nomnyango ngene ngayo so siphume ngayo
mona ko emenyana mona wena o didimetsana mona o batle zakho le go bafo kayibona into enenzela imali watle tšhelete into enenzela imali na tlogela diotse nna ke wa fast cash zake le go wena ucimba lapha kusejobek lapha wena ucimba uzenza umathanda lapha setepe akosetepe lapha wena akosetepe be honest ke batla motho ile go tlo spana and ke batlo etsa zaka mo kasini andona imali puchi yenze boya watsameka dawotsa bana babanyana ke go lonkiranyana last time we did sharp go le re tlo go spanisa last time ufike ngesibhamu uzenza iboss yebo namhlanje ufike nje uqwathalala ngakutshitsha ngokendlini ubeke phansi yebo mina ngicenzele baphuma ngalemnyango ungene ngawo dijwa saga tonga leyazi izabonana apho ungene khona hamba kapati sazokhuluma hamba kapati baba ungaphinda ubuye ne aphinda ubuya yandistepa la ethi packet ipacket lena yiyo diletsang se tsa morago ntse gana fala di rena ke go batla go fa di-opportunity di pila go netsa za ka ipotsa go mpiletsang go dintsha wena baqala go go itse so tsa ka ba o ditsa ka ba wena no way general wena bona ke dintsa general spane sa rona ka se dumela di so ka mpano di sa batho bua foto kwa mpano le go tswa bo wa ke frekeza kazane ke di tswantsha so a yego wa go tshwere no yana ka sena ke batla deposit ke batla go ka pela ja ba ga tswa something to go ga go khone go no mati re tla kopa ona le tlhatlhela se tse go tlhabela di tsa teng tlhabela di tsa teng ba tlo go tlhabela go tshunya ka tla mo sore thomo spa bona botswa ka re bua ka zaka nna ke kera bokaya tla le ke itse nna ke ne kae utlwella go gola tsa ditšhelete re tsa ditšhelete di tswa ke nna wena o tla bona mo ga o setse ke feditse go go shebela a re kopane le tlhase tse go gara le tlhase go kopane se ke batla go gara ebe o kgona go matisa starta she re ke go na le ntse e santse di busy ya rena ke tsoche ha wa tmathaka ha o ntse go go sa bua ditse fun sa bua ditse wa tlo bona lento angizwanga kahle no phela lento angizwanga kahle no phela lento angizwanga kahle inibo bangisela ngetoni sebakhuluma utoti Befeko veza lekaka uWhatsApp yaba lekaka ngamaxetsha yabona nansi lekaka siyayichitha ngoku ndoba soyithola aphi njalo siyayichitha danger dithembe uphethe ba isinja siyayichitha lekaka uphethe ubuleta ndithi yayibona musilekaka nansi yayibona lekaka Sifethu fana sijalele wenguku chaya ngespeed la Tommy asezinhleziphi yami yo sani posta TikTok sani yo Tommy kazonge sana yo ziposta yo posta Tommy yazi ndinomgosi Tommy thetha khona izinto iphi yo Tommy isam ndibe Tommy zobe ndiphaya Tommy yami yo ndiyaya shonke unganditshiyi ndiyakuxelela unganditshiyi kunyenza gqibelana ntwana yam kudala nami sendifisa ukuba nawe Tommy bendikhumbula sani yo hayi Tommy ningathi awudubuye kodwa nami ikhona into endifuna ukuthetha ayo Tommy ndifuna ugoduka kule idofo yamazi nomama usestreet ndiyakuxelela ndiyambona mama Tommy yam asihambe Tommy ndikhaya
Ish. Soyenza kanjani le ndaba? 2 seconds. Avela amke naso nje. Esi staff avela abaleke naso. Ish. Yes. Sokwenza kanjani na? Sokwenza kanjani? Ish. Ayisencane lengane. Oh, yakomi incane kangaka. Hayibo, owami. Naphakade. Ayigqibela nini umuntu wami? Yo atsho mina ngihamba sana ndiyakushiya. Uhambe kakuhle mnganami. Lo ke igama lakhe ngu-Owam, intombazana kaManza Mnyama yakudala. Babethandana, uthando ke olwaluncomeka, uthando lweminyaka. Zindaba ke into engadibaniyo, kodwa abantu baye baphinde badibane ngenxa yenceba zikaThixo. uManza Mnyama uphinde wasifumana isinqandamade sakhe. Hey, Thixo akayogwegwe kodwa. Hayibo mntwami. Yagqibela nini? Caba ubuphi? Yo bendingekho bendingapha eKapa. Uzekapha. Hayibo mntwami wanqaba yena nasefowunini. Kaloku ndathi ndokujonga wona andazi ukuthi wawutshintshe i-account okanye kwakwenzeke ntoni ngawo. Andazi. Hayi kodwa sithanda sami into ebalulekileyo uba ndikhona and nawe ukhona. Yo usemhle kanje namntwana. Anditshintshi kaloku. Awutshintshi. Ewe. Hayi kaloku nami ndiyakwazi uba sezitshintsha. Because endinqamisapha mntwana. Sinokwazi nakuba sihambane siyohlala noba kusendlini. Yabo. Because apha mani kuphandle mani nokwazi uba sihambe siyohlala endlini. Ngasihambe. Serious? Yeah, ndingakwazi ngasihambe. Amasihambe. Yazi like baby, izinto ezininzi awuzazi apha kumi, yabo, nezinto endizenzayo zenziwa ndigqibela kudala, yabo. So ke ndiyarhalela man, ke nditshintshele nje for wena, yabo, izinto endizenzayo, because izinto endizenzayo mfethu awuzazi. Nam ndiyavuya kongatshintshi, ube ngulo mntu endimaziyo. Ya, hayi nami mfethu ndifisa kanjalo man, uba nditshintshele for wena. And ngoku ndiyaqonda nyhani, yabona ngoku mhlawumbi uNkulunkulu uyayazi njengoba endiphathele wena futhi okwesibini. Mhlawumbi izinto zothi zitshintshe. Nam ndiyathemba ukuthi nguThixo lo sidibanisile ngoba bendingathembi ukuthi ndizawubuya. Hayi nyhani, yabona waze wandikhumbuza ngezaa ntsuku zakudala mntu wam. Ndikhumbuza ngezaa ntsuku zakudala nyhani. Aw. Edenja. Emapuleni. Yiyo lo mnqundli lenza le. Yiyo lenza mfethu. Yiyo na kanjani le. Le buye le lo hatha lo mfethu. Yiyo lenza. Buleti tubulalenza buleti. Ebafu. Bile lenza buleti. Vuka ndacela vuka. Cela unganditshiyi vuka. Cela unganditshiyi vuka. Vuka. Unothando luhleke impilo yangithokozisa. Angingehlukane naye ngimthande seduze. Sizohlala ndawonye mina naye. Ngikhathele ngidini